tamemt. Aya baba. Donc, azul fell-awen, azul d aḥmayan i wid i ɣ-d-ittabaɛen. Donc, comme d'habitude, mugreɣ-d kan yiwet teqcict tasinigalit tceṭṭeḥ, tceṭṭeḥ, yeɛni am teqbayliyin-nneɣ. Ala lbaraka, sina lḥaǧa. Donc, tasinigalit tceṭṭeḥ taqbaylit. Bɣiɣ kan ad s-iniɣ yiwen wawal kan. Ad s-iniɣ ḥader iman-im ɣef lekluni n TikTok, kerhen tameṭṭut iceṭṭḥen. Ad s-iniɣ ḥader iman-im, mulac, tu auras des menaces. Ad kem-id-menasin akk akken llan. Ur ẓriɣ ara acuɣer. Ssukksen i la danse kabyle. C'est une danse bien romantique, tewweḍ ar Sénégal, déjà d aṭas. Ha, ṛṛeḥma Ṛebbi. Bon. Wagi juste kan akka pour commencer le live. Mais ce qui m'intéresse beaucoup plus, daɣen takit ugaden i k-iqqaren i la Kabylie, ugadeɣ ad llaẓeɣ, ugadeɣ ad llaẓeɣ. Ur tettlaẓeḍ ara a gma. Ad k-d-fkeɣ acuɣer. D acu, alufan d ugad-agi ixeddmen akk Facebook, ugad-agi akk ixeddmen di Facebook di tmurt ara d-ixeddmen les reportages-agi, mačči alamma d aɛerbub, mačči alamma d Zigu ara d-yettruḥun ar Bgayet neɣ ar tlawin neɣ ikessen neɣ ixeddmen ayefki neɣ yettilin di tebḥirin neɣ inehhṛen itrakturen, ad ttruḥun di ccan Zigu, ad tt-skanen i le monde kamel, alufan d nekkni kan ad t-id-isseknen, mačči d nutni. اختارته كل من جمعية أسيريم قورايا وبالتنسيق مع الجمعيات المحلية ببلدية بوحمزة في ولاية بجاية لإقامة معرض لأهم المنتجات الفلاحية التي تزخر بها المنطقة قرية تنساوت ضمن تظاهرة فلاحي الجبال. Fellaḥ yellan deg udrar yettak-d bezzaf, yettɛawan bezzaf l'économie algérienne. D acu nekkni ur nelli ara conscients ɛni f le savoir-faire-ayi bezzaf i iruḥen zi-s. Tura nekkni nusa-d ad s-nefk tajmilt i wakken le savoir-faire-ayi ad d-yuɣal, ɛni ilaq ad d-yuɣal, parce que aql-aɣ deg leḥris tamurt-nneɣ, i wakken ad assurer la sécurité alimentaire. Ifellaḥen-nneɣ prouvé belli zemren ad netjen, zemren ad xedmen. Ncallah tura nettmenni ad yili un écho favorable des responsables. التظاهرة جمعت أزيد من 30 فلاحا محليا عرضوا أجود المنتجات الفلاحية الجبلية رغم الصعوبات. Aql-aɣ newwi-d lxeḍra ass-aya, d agla n tebḥirin-nneɣ, d nekkni i tt-ixedmen d ifellaḥen. Seg wasmi d-nekker nekkni d ifellaḥen akka-ya. Nesɛa lxir d ameqqran deg tmurt-ayi-nneɣ. Walakin xuṣṣent-aɣ limkaniyat, matalan trisiti asif asif, bac ad nxedem les pompes électriques. تقنيون ومختصون سجلوا حضورهم ضمن فعاليات النسخة. Yeɛni, acuɣer d les chaînes Zigu ara ɣ-d-issekren ayla-nneɣ, nekkni ur nessin ara, nekkni nessen kan ad nettwehhi, ha? Atan, atan d amakist. Atan, atan Ḥmed Aberkan ireggem-d. Atan, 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 attan, attan, tceṭṭeḥ. Attan, attan, attan. Ayen d wigi ara ɣ-d-issekren akka les richesses-nneɣ? Ayen mačči d nekkni? Maɛlic, tuɣalem ad d-takim. Tmeyyzem ad d-takim. الأولى عرفانا لما قدمته أيدي البسطاء. Ad nruḥ anda ara ken-qerḥeɣ ciṭuḥ. Ara ken-qerḥeɣ, cukkteɣ jamais nettu ccɣel-agi. Jamais ad t-nettu. Smeḥseɣ kan axaṭer nekkni mačči d tagi. Alors, win yebɣan ad iẓer la liste n wid yerɣan akk di tmurt taqbaylit, mačči irkelli, bien sûr, la liste attan tewjed. Donc attan la liste meqqret mliḥ. Llan dagi, sɛiɣ exactement 80 i yellan di la liste-agi, ar 300 et quelques. Donc mazal la liste nniḍen ad tt-id-xedmen. Win yebɣan ad tt-iwali, ad d-ikcem ar Aberkan Aqbayli, attan partagiɣ-tt, ad iwali la liste n yismawen akk, tudrin n wid yemmuten akk, yerɣan di tmurt taqbaylit. Donc la liste-agi ad teqqim i lebda, ad tesɛum akk kunwi, ad tt-tketbem deg yixxamen-nwen, bac akken ur ten-id-tesmektayem kul ma d-yaweḍ, ma d-izzi useggas. Alors, nuɣal justement, les villages pas oubliés. Non, écoutez, dagi, parce que llant leḥwayeǧ akken i, voilà, nkumaṣi s yiwet. Voilà. Donc, ad wen-d-iniɣ les âmes sensibles, ad d-mmektim, ugad ur nesɛi ara ul, bien sûr, ur d-ttmektayen. Fell-as kan tura. Ddaw ssenṭa, nnes ddaw ssenṭa. Lbaṭaṭ laɛi. Ddaw ssenṭa. Ulac le son dagi. Même le son ulac. Ewa, les chaînes Ziggo sɛan akk les moyens. السلام عليكم. Aql-iyi Barbacha. Ha, ulac-ik times, ha. Ulac. Acu i d-iwin times ar din? Suɣel ublaḍ. Ha-tt-i. Ha-tt-i. Telḥeq ar din teḥbes. Azuḥu yerɣa. Ha, normal annect-ayi? Win i t-iẓer normal ad d-isefhem. Ha-t-i, le produit d amellal sufell ublaḍ. Ha-t-i. Ha-t-i. Ha. Ha, kullec d aḥcici. Wala, wala ma acu ɣ-yuɣen, acu ɣ-yettaɣen. Yeɛni, ur kent-ttɣaḍint ara tyemmatin i d-iṛebban arraw-nsent alamma d 20, 25, 30 sna, neɣ xas 7 snin, 6 snin, bac ad d-tṛebbiḍ mmi-k 6 snin, 7 snin, ad tcerrweḍ tidi merrɣen, surtout tayemmat. Même ababat yesɛa aɣbel quand même akken yebɣu yili. Alors ma twaliḍ akkagi, cukkteɣ ay aqbayli, akka i d-tuɣal terwiḥt. Ahat ad d-temmektiḍ ciṭuḥ tamurt-ik. Ulac acu, yeɛni ur tḥussem ara ciṭuḥ? Ur tḥussem ara akk i ccɣel-agi? Ha? Wissen ma tesɛam ul, neɣ yekfa wul-nni yeqqur dayen. Yeqqur, ah? Meɛna ad d-yaweḍ akk wass-nwen. Akken tɛedda tferrǧem ara ferrǧen deg-wen. Akken tebɣum txedmem, nul n'est à l'abri. Qqaren-ak diɣen, ur kkat a gma ineṭṭeḍ. Ba kra n win yewten, kra n win yeḍsan, ad d-yaweḍ wass ad s-yenṭeḍ akk wayagi yeḍran akka. Donc, ad nruḥ da ad nwali, acku smeḥt-iyi kan, axaṭer des fois, nekkni ur nesɛi ara kra les moyens de sophistiqués bac akken ad nexdem leḥwayeǧ akka. Iɛumm-aɣ déjà ciṭuḥ-agi nesɛa akka, ur nessin ad t-nessexdem. Nessexdam-it i wayen nniḍen. Bon, tagi. Des citernes, chinois, ici, chauffeur des citernes-nwen, ad yedda Larebɛa. Des citernes n waman ay atmaten. Ad yedda Larebɛa, ad nemɛawanet. Ad yedda Larebɛa, ad nemɛawanet. Atan ad sarqen ixxamen ay atmaten. Tifamilin ad d-argunt si daxel n yexxamen, salit les citernes-nwen a lɣaci! Win yesɛan la citerne ad tt-id-isali ar Larebɛa, win yesɛan la citerne ad d-yali! At twaculin ad d-argunt, di leɛnaya-nwen a lɣaci si Lwad Ɛisi, ifellaḥen n Lwad Ɛisi, salit les citernes-nwen. Rqen ixxamen a lɣaci. Eh oui. Eh oui. Acu kteṛ akk i d-uqar lmeɛna? Acu kteṛ yeɛni, Eh oui. هذا نحن. Ayen taɣ-id kan. Ma yelha wannect-agi? Ah, yelha wannect-agi. Ad ḥefḍen warraw n ccɣel am wagi. Wellah ma yecbeḥ fell-aneɣ, ay atmaten. Ayɣer ur yecbiḥ ara? Axaṭer ẓram akk nekkni. Nesɛa amezruy ameqqraḥan. Ilaq ad s-nefk lqima. Bonjour à tous. Aujourd'hui, nous allons vous raconter l'histoire du plus grand des rois de son temps, comme le rappelle l'historien Tite-Live. Il s'agit de Massinissa, fils du roi Gaïa. Massinissa est né au IIIe siècle avant Jésus-Christ. Il va unifier et créer l'État de la Numidie, vaste territoire qui concerne aujourd'hui le nord-est du Maroc, le nord de l'Algérie, l'est et le sud de la Tunisie, le nord-ouest de la Libye. À l'époque, le territoire est composé de deux royaumes distincts. Le royaume des Massyles avec Gaïa puis Massinissa, et de l'autre, le royaume des Massaessiles avec Syphax. Les deux vont s'affronter. Au IIIe siècle avant Jésus-Christ, deux puissances se disputent le monde méditerranéen. D'un côté, l'Empire carthaginois, civilisation berbéro-punique, et de l'autre, la République romaine. Il s'agit des guerres puniques. Ces deux puissances seront alliées tantôt à Massinissa, tantôt à Syphax. Mais pour quelle raison ? Voilà, donc win yebɣan ad isel ayen hagga atan ar ɣur-i, ad ikcem ar Aberkan Aqbayli, ad iɣer, ad isel i l'histoire-agi. Voilà, diɣen takit, il y a un film en anglais, il y a un film en anglais i yettwaxedmen sur Dihya. Diɣen takit atan dagi ɣur-i, win yebɣan ad ikcem ar ɣur-i ad iwali lfilm en anglais i d-xedmen sur Dihya. Voilà, xedmen-t-id des Anglais en même temps, l'histoire de Dihya. Voilà. Bɣiɣ kan diɣen takit, qqaren-ak diɣ ur nesɛi acu ara nečč, ur nesɛi ara acu ara nečč. Ad wen-d-fkeɣ kan, c'est-à-dire wigi, Iqbayliyen-agi, lukan nesɛa tamurt, tili ur tettruḥum ara ar Tunes ad tesɛeddim les vacances, neɣ ar Lmerruk, neɣ tesɛeddim kan ar ɣur-wen, yerna ad tesɛeddiḍ ussan. En 10 jours, tu as 10 coins à visiter. Di Bgayet kan, ad tesɛeddiḍ 10 ayyam. Xir n Marseille, xir n Paris, xir d'un peu partout, bien sûr. Ilaq ad ilin Iṛumyen, ad ilin les Anglais, ad ilin toutes les mentalités, ad ilin akk leǧnas yid-neɣ. Mačči d iɛerbuben umi ara nsel, neɣ d yir lehdur-nni-nsen umi ara nsel, kul ma ad d-inṭeq s taɛrabt, d yir awal. Ad nwali kan, ad d-nawi tamussni, ma parce que nesɛa des beaux paysages wigi, sina uqcic-agi, ḥudd aḥunu fell-ak, yefka-yaɣ-id 10 les sites touristiques à visiter di Bgayet. Alors, 13 i d-yefka, pardon. Alors, voici les 13 choses absolument à voir ou faire si vous êtes de passage à Bgayet. Passez une fin d'après-midi à la brise de mer. Montez au sommet du Cap Carbon. Visitez le site des Aïkad, les Okwad, neɣ amek i sen-yeqqar. Faire une randonnée au niveau de Yemma Gouraya. Faire un pique-nique au lac Mezia, Mezia, neɣ Mezia. Prendre un café à la place du 1er novembre ou place Gueydon, une place, ma bɣa ad teččeḍ la glace, ma bɣa, voilà, la place Gueydon. Découvrir la grotte d'Aoukas, faire une virée au Cap Sigli, anda akken i ɣ-d-wwin sslaḥ, rran-aɣ-d listiɛmar lǧadid, jeddi Bumedyen, xedmen lkuya-agi nekkni. Passer un séjour à l'auberge de Thaïs. Passer une journée au musée de l'eau. Piquer une tête dans les différentes plages de Saket et de Djerba. Faire une sortie en bateau vers l'île des Pisons, n Izla, visiter la maison qui a abrité la réunion du congrès de la Soummam à Ifri le 20 août 56. Voilà, 13 leḥwayeǧ-agi, ma chaque jour tettruḥuḍ ɣer yiwen umkan ad tesɛeddiḍ 13 n yum, formidable. Jamais ad ten-tettuḍ akk di lḥayat-ik, jamais ad ten-tettuḍ akk di ddunit-ik. Bon, tura nɛeddi justement ad d-nesken les lieux-nni. Atan yiwen, sin, tlata, Agi yella lǧameɛ, bɣiɣ ad wen-t-id-sekneɣ. Cemten-aɣ. Voilà. Donc, tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen akk wid i ɣ-d-itebɛen. Nḥemmel-iken aṭas. Ar azekka.